Gloria. Delante tuyo, Señor. Alabando, glorificando tu nombre. Waqasqapas llakisqapas. Chuqakustinpas hataristinpas. Empezando del altar hasta último asiento. Pero qammi qawarinki churikikunata. Qammi pusariwankiku puntaman, Señor. Gracias nispam niki, papá. Aleluya, amado Espíritu Santo. Gracias, Jesús. Papá, gracias. Makichaykutay altoman huqariyku, hermano. Hinaspayki niykuy. Taytay, amam dejawankichu. Imayka vidayman hamuptinpas. Waqayllapi hamuptinpas. Manam sapaychu kani. Dios está aquí, hermanos, con nosotros. Papá Dios, gracias. Haykam qawarimuwaqni. Aún videopi, aún grabacionpi, aún por redes sociales. Maypi kaspaykipas uyariykuy alabanzata. El único Dios es solución para tu alma. Gracias, Dios mío. Alabaykusunchik ya Diosman. Hanaq pachapuni Qammi cuidakuwanki. Hanaq pacha Taytallay. Qammi cuidakuwanki. Pachallayman qawaptiypas. Qammi cuidakuwanki. Mikunayman qawaptiypas. Qammi mikuchiwanki. Hanaq pachapuni Qammi cuidakuwanki. Hanaq pacha Taytallay. Qammi mikuchiwanki. Pachallayman qawaptiypas. Qammi mikuchiwanki. Pachallayman qawaptiypas. Qammi pachachiwanki. Manam kay mundopi mana sasapaychu kani. Manam kay mundopi mana sasapaychu kani. Qammi cuidakuwanki. Qammi cuidakuwanki. Manacha kay mundopi waqastin quedaymanchu. Manacha kay mundopi sufristin quedayman. Pruebata hamuwaptinpas qammi yanapawanki. Nanayta hamuwaptinpas qammi. A su nombre. Piensaya, iglesia. Yuyariya kay tiempo. Último tiempo kasqanta. Qhawariy hora punchawta, iglesia. Manas kay mundopi waqastin purillaymanchu. Manas kay mundopi waqastin quedallay. Kuskaman ripukulla. Hamunayki punchaw kuskaman ripukulla. Papá, gracias. Pensariy yuyariy. Pichqa mundopi quedaron waqasqa. Diosqa. Mucha pruebamuntinchik waqaspa purinki. Yuyariya kay punchaw nispanqa. Maypi kasqayki hermano iglesia. Diospa Churin Jesucristo, Diospa Churin Jesucristo, ukullayta yaykuyka, sunqullayta yaykuyka. Diospa Churin Jesucristo, Diospa Churin, manachu sunquykita kichariwaq, ukullay yaykuyka, sunqullay chayayka. Mana maypi tarillanichu, mana maypi tarillanichu, sunqullay hawkayani, sunqullay hawkayani. Pastor Ramón, suyaykusunyá papanchik qayamunanchik punchawkama. Gracias, Jesús. Mana maypi tarillanichu, mana maypi tarillanichu, sunqullay hawkayani, almallay hawkayani. Diospa Churin Jesucristo, Diospa Churin Jesucristo, sunqullay chayayka, ukullay yaykuyka. Invítale a Cristo a tu corazón. Mana maypi tarillani, mana maypi sunqullay hawkayani, almallay salvacionni. Ima wataya kay wata, ima tiempoya kay tiempo. Iñiynikipi sirinanpaq, yachayniki chinkarinanpaq. Ima watacha kay wata, ima killacha kay killa, iñiyniypas pisirina, yachayniypas chinkarina. Papá Dios, ima watacha kay wata, ima killacha kay Kuyakullaypas tukurunqa, yachayniypas chinkarunqa. A su nombre, gracia. Piensariya yuyariya kay punchaw. Aleluya, gracias. Tutallachu kutiramunki, punchawllachu kutiramunki, iglesiallayki pusanayki, akllasqallayki pusanayki. Imaymanach kutiramunki, tutallachu kutiramunki, iglesiallayki pusanayki, kuyakusqayki pusanayki. Tutalla kutiramunki, kutiramunki, iglesiallayki pusuntay, iglesiallayki pusuntayki. Papá Dios mío, gracias. Waqachkaqtachu tarimuwan, llakishqatachu tarimuwan. Iglesiallayki pusuntayki, iglesiallayki pusuntayki. Puribaya pasaruta, pasaruta. Dios Taytallay, kuyallaspa. Dios Taytallay, hakillakuspa. Vamos, iglesia de Pilcomayo, Huancayo, Perú. Puribaya pasaruta, tatay pasaruta. Dios Taytallay, kuyallaspa. Amami iglesia kutillanki, amami iglesia kutillanki. Primaqkunalla hamusunki, nanaykunalla hamusunki. Aleluya, gracias Jesús. Ama pandilla kutillanki. Vamos todos juntos. Iglesia, vamos todos juntos. Él solo pues lleva a la vida. Él solo pues Santo Jesús. Aleluya, gracias. Esforzaos, iglesia, Dios, Dios te quiere levantarte. Aleluya, Jesús. Todos se preguntan qué es lo que está pasando. Todos se preguntan qué es lo que está pasando. El Espíritu Santo, Él está bautizando. El Espíritu Santo, Santo Jesús, Shoya. Imata pasakushka. Imata pasakushka. Diospa atiyninpi chaqchurikamushka. Así es, iglesia, abre tu corazón en esta tarde. Santo Jesús, aleluya. Imata pasakushka. Todos se preguntan qué es lo que está pasando. El Espíritu Santo, Él está bautizando. El Espíritu Santo está bautizando. Ahí está el poder de Dios, aleluya, recibe iglesia. Todos se preguntan qué es lo que está pasando. Todos se preguntan qué es lo que está pasando. El Espíritu Santo, Él está bautizando. Gracias Jesús, gracias Padre. Ahí está tu pueblo, papá. Imata pasakushka. Diospa atiyninpi chaqchurikamushka. Santo papá, gracias. Espíritu Santo, guía mi camino. Dile, Espíritu Santo, napaykuna. Waqaytallakina, hamullawapin. Sasachakulla, hamullawapin. Espíritu Santo, bienvenido. Chuya Espíritu, yanapaykullawan. Santo Espíritu, kallpanchaykulla. Waqaytallakina, hamullawapin. Sasachakuy, hamullawapin. ¿Cuántos están fatigados? Hoy es el día para que puedas recibir el Espíritu Santo. Abre tu corazón, iglesia de Dios. Chuya Espíritu, guía mi camino. Santo Espíritu, guía mi camino. En las luchas, pruebas, guía mi camino. santo, santo, papá. Gracias, gracias, Padre. Gracias, gracias, Hijo. Gracias, gracias, Padre. Dile gracias, dile gracias. Que en las luchas, pruebas, Dios está aquí. Ahí está, iglesia. Gracias. Gracias, gracias, Padre. Gracias, gracias, Hijo. Gracias, gracias, Padre. Gracias, gracias, Hijo. Que en las luchas tú estás conmigo. Gracias, papá. Bienvenido a mi corazón. Dile. Queridos hermanos, tú vienes al mundo. Queridos Santo Papá, gracias. Mira hacia el cielo, Dios está contigo. Mira hacia el cielo, Santo Jesús. Queridos hermanos, levántate, vamos. Queridos hermanos, levántate. Mira hacia el cielo, Dios está contigo. Mira hacia el cielo. Aleluya, gracias, alábale. Dile gracias, dile gracias. De gracias, de gracias, Padre. De gracias, de gracias. De gracias, de gracias, Padre. Gracias, gracias. En las luchas, pruebas, tú estás conmigo. En las luchas, pruebas, estás conmigo. Fuerza en el nombre de Jesús. Gracias, Jesús. Recibe el poder del Espíritu Santo, iglesia, en esta tarde. Aleluya, abre tu corazón. Gracias. Santo Dios Todopoderoso, la honra y la gloria sea para ti. Dios Así es. Taytallaypa presencia, Diosnillaypa atiynin, ninalla hinam chayayqa, paralla hinam chayayqa. Dile, dile. Maskachkachi, maskachka, maskach, búscale, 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 más, más, más. Jesusnillaypa atiyninta, dile. Maskachkachi, maskachka, maskachka, maskachka. Diosnillaypa atiynin, Diosnillaypa podernin. Santo, santo. Diosnillaypa atiynin, Taytallaypa atiynin. Paralla hinam chayayqa, yakulla hinam chayayqa. Así es, pueblo de Dios. Saltarispa pawaris, saltarispa pawaris. Señornillayta maskachka, Jesusnillayta maskachka. Vamos, pastores, aleluya, gracias. Maskachkachi, maskachka, maskachkachi, maskachka. Jesusnillayta. Jesusnillaytapas kachkan. No te dudáis, iglesia, no te dudáis. Maskachkani, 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 maskachkani. Señornillaytapas kachkan. Santo Jesús, gracias. Satarispa, pawarispa, satarispa, pawarispa. Señornillaytapas kachkan. Maskay Diosta, maskay, busca a Cristo, busca a Cristo, aleluya. Saltarispa, pawarispa, saltarispa, gúzate, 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 aleluya. Señornillaytapas kachkan. Diosnillaypa atiynin, Taytallaypa atiynin, yakulla hinam chayaykan, paralla hinam chayaykan. Diosnillaypa atiynin, Taytallaypa atiynin, yakulla hinam chayaykan, paralla hinam chayaykan. Aleluya, gracias Dios mío, Padre. Maskachkani, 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 maskachkani. Señornillayta maskachkani. Jesusnillayta maskachkani. Aleluya, gracias, gracias, gracias. Saltarispa, pawaris. Saltarispa, pawaris. Aleluya. Maskachkani, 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 maskachkani. Señornillayta maskachkani. Jesusnillayta maskachkani. Haykam kusikuq espiritupi bienaventurado. Saltarispa, pawaris. Saltarispa, pawaris. Señornillayta alabas. Jesusnillayta alabas. Todos se preguntan qué es lo que está pasando. Todos se preguntan qué es lo que está pasando. El Espíritu Santo, Él está bautizando. Aleluya, gracias, sí, Padre, sí, Jesús. Haykam kusikuy kay punchaw. Unquqmi santoyan, milagro pasakun. Unquqmi santoyan, milagro pasakun. Diospa atiyninmi llaqchurikakun. Diospa atiy, Santo Papá, gracias. Te preguntan qué es lo que está pasando. Todos se Aleluya, gracias, no te dudáis, Santo. Ay, el Espíritu Santo, Él está bautizando. Gracias, papá. Gracias, Jesús. Gracias, papá, Dios Todopoderoso. Aleluya, gracias en esta tarde, hermanos míos. Hay que orar al clamar al Señor. Gracias, Jesús. Gracias, Padre, Dios Todopoderoso. Toca cada corazón, Padre amado. Tu mismo papá, restáurale, Padre. Tu iglesia no puede ser así, caído, derrotado, papá. Tu mismo papá, derrótalo en el nombre de toda clase maligna. espíritu mundo. Tú mismo sácalo, Dios, aleluya, Jesús. Gracias, Jesucristo amado, Dios Todopoderoso, gracias. Gracias, amado Espíritu Santo, papá Dios. Más, llénale más, Señor, con tu Espíritu, con tu poder, con tu gloria. Tu iglesia está aquí, Señor, Dios mío, Padre, pidiéndote tu nombre. Poder en la sangre de Cristo, papá. Todo confusión, maligno espíritu, sácalo tú mismo. Llénale con tu poder, con tu gloria, Señor. Aleluya, gracias. Todo confusión, maligno espíritu, sácalo, papá. Como dice tu palabra, San Marcos 9:29, todo este género como hay una oración. Tu iglesia no puede ser confundido, papá. Gracias, Jesús, una vez más, que tu suelta. Maligno espíritu, deja libre. Aleluya, gracias, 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 gracias.